Helo a chroeso i sesiwn 2 o'r gwrs Mathemateg TGAU Cymraeg. Heddi ni'n mynd i edrych ar onglau, a gyda chi heddi bydd Mr Dafydd Williams. Felly, bant â chi. Diolch yn fawr, Mr Jones, a croeso i chi i'r gwers maths ar onglau, efo fi, Mr Dafydd Williams. Y bwriad heddiw ydy edrych ar waith gweddol syml i ddechrau, a wedyn ella mynd i waith chydig bach anoddach ac edrych ar gyn gwestiynau o bapur arholiad. Mwyn mesur onglau, da ni'n defnyddio graddau. Mae yna ffyrdd eraill hefyd. Os ni'n mesur pelltar, os ni'n gallu defnyddio meters, os ni'n gallu defnyddio milltiroedd. Mae onglau yr un peth, ella ddim ddefnyddio gwahanol bethau, gwahanol unedau fesur nhw, ond da ni'n canolbwyntio ar graddau. Gai jyst atgoffa chi ta dwi'n cofio hefyd, mae'n bosib i chi yrru cwestiwn. Os oes gennych chi gwestiwn, ellwch chi yrru cwestiwn i fewn drwy'r system. A mi fyddai'n cael gwybod y cwestiwn i helpu chi. So cofiwch yrru cwestiwn os oes broblem. Mae yna 360 gradd mewn troiad cyfan. Cwestiwn diddorol ydy pam fod cylch cyfan wedi rannu'n 360 gradd. Di hwnna ddim yn rhan o'r TGAU, ond mae'n beth diddorol i chi edrych i fyny. Wrth gwrs, felly, os di 360 yn troiad cyfan, mae hanner cylch yn radd o 180, sef hanner 360. Mae hyn yn linell syth. Beth gallwn ni ddweud am yr onglau isod? Fel linell syth, da ni'n gwybod 180. Felly, os oes gennym ni gyfuniad o onglau ar linell syth, da ni'n gwybod bod nhw'n adio i wneud 180. Mae'r onglau yna i gyd yn adio i wneud 180. Felly, os da ni'n gwybod un ongl, enghraifft hwnna'n 50, ella ni gyfrifo beth ydy'r ail ongl. 180 tynnu 50 yn ei 130. Fan hyn, 180 tynnu 65 neu 115. Fan hyn, 180 tynnu 112 yn ei 68. Fan hyn, mae yna ddwy ongl da ni'n wybod yn barod. Da ni eisiau cyfrifo'r trydydd ongl yr un yn y canol. 71 a 85 yn 156. 180 tynnu 156 yn 24. Fan hyn, mae yna ddwy ongl ar linell syth un bob ochr. 180 tynnu 128 yn 52. 180 tynnu 138 yn 42. Onglau o amgylch pwynt. Mae onglau o amgylch pwynt bob amser yn adio i 360. Felly, os da ni'n gwybod dwy o'r onglau, allan ni weithio allan beth ydy'r ongl coll drwy adio'r onglau sydd gynnon ni a tynnu allan o 360. 160 a 91 yn 251. 360 tynnu 251 yn 109. Bron iawn o linell syth yma yna 18 a 83 a 81 yn 182. 360 tynnu 182 yn 178. 360, ond mae gennym ni 4 ongl o fanna.
125, 103, 21 yn 249, 360 tynnu 249 yn 111. Dyna'r ongl coll yn hwnna. Onglau mewn triongl. Yna wahanol fath o driongl. Mae gennyn ni driongl anghyfochrog, lle mae bob un ongl faint gwahanol. Mae gennyn ni driongl ongl sgwâr, lle mae yna un ongl yn ongl sgwâr. A mae gennyn ni driongl isosgeles, sydd efo dwy ochr, neu dwy ongl hefyd yr un fath. Mae yna ffaith diddorol iawn am onglau triongl. Maen nhw gyd yn adio i wneud 180. Felly, da ni'n gweld bod 180 yn ffigwr pwysig yn byd yr ongla, fel y mae o yn byd y dartiad. A'r tair sy'ch chi yn trio wneud hyn, unrhyw driongl sy'ch chi'n wneud, os bysach chi'n gosod yr ongla wedyn, torri nhw allan a gosod nhw. Maen nhw ar linell syth. Maen nhw'n wneud linell syth bob tro. Hynny'n golygu wrth gwrs os da ni'n gwybod dwy o'r ongla, allan ni gyfrifo yr un sydd ar goll. Enghraifft, yn fan hyn, da ni'n gwybod bod un ongl yn 50, a llall yn 85, allan ni gyfrifo gwerth x. Mae 85 a 50 yn 135. Mae 180 tynnu 135 yn gwneud 45. Felly'r ongl oedd ar goll yn fanna ydy 45. A hwn yn un tebyg, 95 a 60 di'r ddwy ongl da ni'n wybod. So ni'n adio hynny i wneud 155. 180 tynnu 155, neu 25. Felly 25 ydy'r ongl coll yn fanna. Byddwn nawr yn edrych ar broblemau sy'n ymwneud â mathau arbennig o driongl. Triongl isosgeles, yna ddwy ochr un hyd, dwy ongl yr un maint. Triongl hafal ochrog, mae pob ochr yr un hyd, a hefyd mae pob ongl yr un maint. Pob ongl yn 60. Oherwydd bod nhw'n adio i wneud 180, 60 a 60 a 60 yn wneud 180. Felly yn y cwestiwn yma, cyfrifwch yr onglau coll. Os da chi'n cael cwestiwn am yna lythrennau yna, fyswn i'n awgrymu chi wneud nhw yn drefn wyddor. 180 tynnu 36, 144, felly mae ongl A B a cyfanswm y ddwy yn 144. Ond mae'r ddwy yr un peth. Felly os da ni isio un ohonyn nhw, da ni'n hanneru yn rhannu fo 2 i gael 72. A wedyn mae gennyn ni onglau y fan hyn ar linell syth. Os di'r ongl yna'n 72, allan ni gyfrifo ongl ac 180 tynnu 72 yn ei 108. Yn fan hyn, mae gennyn ni driongl hafal ochrog. Felly mae yr onglau i gyd yr un faint, 180 rhannu fo 3 yn 60. Ac felly mae D ar linell syth. Linell syth o fan hyn efo 60. Felly mae D yn 180 tynnu 60 sydd yn 120. Fan hyn mae gennyn ni onglau cyferbyn, oedden ni'n sôn yn bach mwy am hynny mewn chydig. A onglau cyferbyn yn hafal, felly mae A yn 71. Mae o'n driongl isosgeles, felly mae A B yn hafal, felly mae rhaid bod B yn 71 hefyd. Ac felly maen nhw'n adio i 180, os dwi'n mynd 71 a 71, 142, 180, tynnu 142 yn ei 38. Gyda llaws, os ar ein chi'n teimlo bod fi'n mynd yn gyflym
drwy'r gwaith yma. Cofiwch bod o'n cael ei recordio neu fedrwch chi chwarae fo nôl. Felly 38 ydy hwnna. Mae onglau cyferbyn yn hafal i'w gilydd. Ni wedi sôn am hwnna, mae hwnna'n un pwysig i gofio. Pan mae onglau cyferbyn, maen nhw'n hafal bob tro. Hefyd, da ni'n gallu defnyddio ffaith bod onglau ar linell syth yn 180. Felly os ydy'r ongl yma fan am 40, linell syth o fanna, a rhaid na 140 di'r ongl yna. Mae hwnna'n gyferbyn yn 60, onglau ar linell syth, 120, a hwnna gyferbyn 120. Gallwn ddatrys unrhyw un o'r problemau yma drwy gofio bod onglau triongl yn adio efo'i gilydd yn 180, onglau ar linell syth yn 180, ac onglau o gwmpas pwynt yn 360. Onglau cyferbyn yn hafal. So mae hwn yn gyfuniad ohonyn nhw. Cam cyntaf, wrth gwrs, ydy meddwl am y triongl 180, felly allan ni gyfrifo A fel da ni wedi gwneud yn barod, a mae B wedyn yn mynd i fod yn hafal. A yn onglau cyferbyn, 100. B onglau mewn triongl, 60. Ac onglau ar linell syth. Dyna nhw yr bethau pwysig i gofio am fanna. A hwn yn gwestiwn, ymddihiro bydd y cwestiwn yma'n Saesneg. Dydy'r bob un yn Saesneg geiriant, mae yna ddau yn Saesneg yna ffodus. Disgybl wedi mesur onglau a wedi cael yr onglau 30, 60 a 100 mewn triongl. Ydy hi'n gywir? Wel, yr ateb ydy na, di wrth gwrs. Pam? Wel, oherwydd os da ni'n adio yr onglau mae o'n 190. Felly di o ddim yn onglau mewn triongl. Yn fan hyn, a pwynt pwysig yn fan hyn, dydy'r diagram ddim wedi luniadu wrth raddfa, a mae hynny'n digwydd lot mewn papur arholiad. Chydig iawn ohonyn nhw so chi'n gael efo llun wrth raddfa, so fo'n deitha chi os di wrth raddfa, a wedyn so chi'n gallu mesur. So peidiwch â mesur yr onglau, mae cyfrifo nhw sydd angen i wneud bron bob tro. Cyfrifo ongl M, beth sydd gynnon ni fanna, da ni'n gwybod bod yr ongl sgwâr yn 90. Mae onglau amgylch pwynt yn 360, felly os dwi'n adio nhw gyd 230, rhaid i ongl M fod yn 130 felly. Iawn, dwi'n mynd i sôn rwan am bolygonau eraill, oni bai am triongl. Siap 4 ochr. Onglau mewnol. Felly'r onglau mewnol ydy'r onglau glas yma, yr onglau sydd tu mewn i'r siap. Mae'r siap 4 ochr yna, allai dynnu llinell trwy'r canol, a dwi'n sylwi bod gen i 2 triongl. Dwi'n gwybod yn barod bod swm onglau triongl yn 180, felly fan hyn, mae gen i 2 triongl. Mae swm triongl yma yn 180, a mae swm onglau'r triongl yma yn 180. Sy'n golygu felly bod cyfanswm onglau mewnol y 4 ochr yn 360. A mae hynna'n wir am unrhyw 4 ochr. Mae cyfanswm yr onglau mewnol yn 360. Siap 5 ochr, pentagon. Beth ydy swm onglau mewnol y pentagon? Mae pentagon yn gallu cael ei rannu yn 3 triongl. Mae bob un ohonyn nhw'n 180, felly ar gyfer y pentagon, cyfanswm yr onglau mewnol ydy 540. Dyma ni rei siapiau eraill, yr hecsagon
a'r septagon 7 ochr. Sylwch bod nifer y triongla sydd tu fewn 2 yn llai na nifer yr ochrau. Felly, er enghraifft, sa gen i siap 12 ochr, mae yna 10 triongl tu fewn, felly cyfanswm yr onglau mewnol ydy 10 ddysif y 180, sydd yn 1,800. Reit, onglau allanol rwan. Dwi wedi sôn am yr mewnol, da ni rwan yn sôn am yr onglau allanol, yr onglau sydd tu allan. Mae'r onglau tu allanol, unrhyw bolygon, so mat par un, maen nhw gyd yn adio i 360. Felly, os dwi eisiau cyfrifo gwerth A, dwi'n mynd 360 rhannu efo 6, gan bod yna 6 ohonyn nhw. Mae hwn yn siap rheolaidd. Os ydy o'n rheolaidd, mae'n golygu bod bob ochr yn hafal a bob ongl yn hafal. Felly 360 rhannu efo 6 ydy 60. Mae hwn yn siap 4 ochr. Mae'r onglau allanol wedi'i nodi. Mae yna un ar goll. Dwi'n gwybod unwaith eto bod yr onglau allanol i gyd yn adio i 360. Felly, mae rhaid bod x adio 100, adio 80, adio 60 yn wneud 360. Sy'n golygu bod x yn 360 tynnu y 2 ongl arall, a rhaid felly bod x yn 120. Mae gennym ni hefyd onglau eiledol ac onglau cyfatebol pan da ni'n gweld llinellau paralel. Felly gennym ni fan hyn hefyd ydy triongl a mae gennym ni llinell syth. Onglau llinell syth yn 180, lle mae rhaid bod yr ongl yna'n 67. Onglau eiledol, os ydy hwnna'n 32, a'r ongl yna hefyd yn 32. Os ydy'r ongl yna'n 81, yr ongl yna yn fanna hefyd yn 81. Yn fan hyn, mae gennym ni onglau eiledol eto, y siap sed yma. Os ydy'r ongl yna 93, mae'r ongl yna'n fanna yn 93. Llinell syth yn fanna, os ydy'r ongl yn 48 yn fanna, a hwnna'n 132. Onglau eiledol 132 ydy'r ongl yna'n fanna. Reit, dwi wedi sôn yn barod cyfanswm onglau mewnol 4 ochr ydy 360. A hynny, mae yna rhai 4 ochrau arbennig da ni eisiau sbio yn nhw'n sydyn wan. Mewn sgwâr y petriol, mae pob ongl yn 90. Mewn rhombws a paralelogram, mae'r onglau cyferbyn yn hafal. Am sydd nhw'n cyferbyn ei gilydd, maen nhw yn hafal. Wrth gwrs, mae'r onglau yn adio i 360. Mewn trapesiwm isosgeles, mae'r onglau ar y top yn hafal, a mae onglau ar y gwaelod yn hafal. Mewn barcud, mae'r onglau cyferbyn, yna un par o onglau hafal. So ni'n gallu cael cwestiwn lle da ni wedi gyfrifo'r ongl coll debyg iawn efo triongl, yr un syniad, ond dim 180 ydy hwn, 360 ydy cyfanswm onglau mewn 4 ochr. Felly mae'r ongl coll yn fanna yn 74. Yn fan hyn, a hwn yn baralelogram ar onglau cyferbyn yn hafal. Felly mae rhaid bod hwnna'n 80, mae'n gyd yn adio i ni 360. Felly 360 tynnu 160 yn neud 200. So mae B yn neud 200, felly dwi'n rhannu efo 2 i gael 100. A bob un o'r onglau eraill yn 100.
Fan hyn mae gennym ni linella paralel a mae gennym ni driangl. A mae'r triangl yn driangl isosgeles. 180 tynnu 26 yn 154. Dwi'n rhannu fo 2 ga 77. Felly mae'r ongl yna'n 77. Mae'r ongl yna'n 77. Gen i linell syth. Felly mae hwnna'n 103. 103. Onglau cyfatebol, felly mae rhaid bod hwnna'n 77 o fanna. A mae rhaid bod yr ongl arall o fanna'n 77. Dwi'n mynd i sôn yn sydyn am cyfeiriant. Mae cyfeiriant yn rhywbeth pwysig iawn pan da ni'n gwneud gwaith ar onglau. Mae cyfeiriant yn bwysig i chi ar ôl gadael ysgol fyd. Mae yna lawer defnydd i gyfeiriant. Mae'n cael ei defnyddio'n aml gan longau ac awyrennau. Bwysig iawn. Mae cyfeiriant bob amser yn cael ei roi mewn 3 digid, wedi fesur yn glocwedd o'r gogledd. Iawn, felly mae rhaid mesur bob amser yn glocwedd o'r gogledd pan da ni'n gwneud gwaith cyfeiriant. Felly mae y cyfeiriant y fanna yn dim 5-6. Dwi wedi gweld pobl yn colli marcio a'n beidio roid y dim i fewn y 0. 0,56. Mae'n rhaid i chi roid 3 ffigwr bob amser pan da ni'n gwneud gwaith ar gyfeiriant. Cant 18 os o hwnna. 305. Sylwch bod ni'n mesur yn glocwedd o'r gogledd bob tro. Cyfrifwch gyfeiriant B o A. Mae hwn y math o cwestiwn so chi'n gallu gael. Cyfeiriant B o A. Wel, beth sy'n eisiau meddwl yn galad bob tro fo hyn ydy o lle da ni'n mesur, a mae hwn yn dweud o A. Lle da ni'n mesur o A? Cyfeiriant B o A. Os da chi eisiau mynd i B o A, faint o rhaid chi droi rownd. Wel, da ni'n troi rownd, os da ni'n gwynebu'r gogledd, da ni'n troi'n glocwedd 101 gradd. Felly cyfeiriant B o A ydy 101. Ydy'r ongl yna. Cyfeiriant. Cyfrifwch gyfeiriant A o B. A mae hwnna'n mynd i fod yn wahanol. So mae'n bwysig i chi sylweddoli, tydyn nhw ddim yr un peth. Tydy cyfeiriant A o B a B o A ddim yr un peth. So mae hwn yn dweud cyfrifwch gyfeiriant A o B. Felly, da ni'n mesur o B yn fan hyn. Peth cyntaf i wneud ydy tynnu llinell syth i fyny, llinell gogledd, oherwydd da ni'n mesur o'r gogledd. Da ni eisiau'r ongl yma fan hyn, yr ongl glocwedd o'r gogledd. Yr ongl sydd wedi farcio fanna. Wel, os ydy'r ongl yma yn 101, a hyn yn onglau mewnol, dwi'n gwybod bod yr ongl yma fan hyn yn 79. Oherwydd bod yr ongl yma a'r ongl yma yn adio i wneud 180. Felly mae rhaid na 79 ydy'r ongl yma fan hyn. Os ydy'r ongl yma'n 79, dwi'n gwybod bod yr ongla i gyd yn fan hyn yn 360. Felly, 360 tynnu 79 ydy 281. Felly, cyfeiriant A o B ydy 281. Reit, da ni'n di edrych rwan ar rhywfaint o gwestiynau sydd wedi dod yn papurau TGAU dros y blynyddoedd. Ai jyst oedi am eiliad, a Holly, oes na rwy'n wedi gofyn cwestiwn?
Na, dim byd hyd yma. Dim byd. Oce, diolch yn fawr i chi, Mr Jones. Cofiwch bod bosib i chi ofyn cwestiwn os da chi eisiau. Reit. Felly, beth sydd gennym ni fan hyn? Polygon rheolaidd. Be mae rheolaidd yn olygu? Mae bob un ochr yr un maint. So mae'r diagram isod yn dangos rhan o polygon rheolaidd. Nid yw'r diagram wedi luniadu wrth raddfa. Ni'n sôn wrthych chi o blaen, mae hynna'n bwysig. So'n bwynt i ni fesur dim byd. Beth yw cyfanswm nifer yr ochrau sydd gan y polygon rheolaidd hon? Felly, os ydy o'n polygon rheolaidd, da ni eisiau gwybod sawl ochr sydd ganddo fo. Neu oedi am eiliad jyst i roi cyfle i chi feddwl sydd i ateb o. A wedyn dyma'r ateb i chi. Felly, gyda'r polygon rheolaidd yma, mae bob ongl yr un maint, mae pob ongl fewnol yn 162, sydd yn golygu bod bob ongl allanol yn 180, ongl allanol yn 180 tynnu 162, sydd yn gwneud 18. Felly mae'r onglau allanol i gyd yn 18. Mae cyfanswm yr onglau allanol yn adio i 360 mewn bob un polygon rheolaidd. Felly, os ydw i'n mynd 360, dwi eisiau gweld sawl 18 dwi angen i wneud 360. 360 rhannu fo 18 yn wneud 20. Felly mae rhaid bod yna 20 o 18 yn gwneud 360, a rhaid bod yna 20 o ongla, 20 o ochra yn y siap. Felly polygon rheolaidd efo 20 ochra. Iawn, mae hwn yn gwestiwn arall. Tair o onglau mewn pentagon yw 125, 130 a 135. Mae'r ddwy ongl arall yn hafal. Darganfydwch faint y ddwy ongl arall. O'na 7 marc am y cwestiwn yma, ond o'na 2 o'r marciau am y cyfathrebu, felly am y maths o'na 5 os dwi'n cofio'n iawn. Cyfle i chi feddwl sut ydych chi'n neud o. Dyma fo yr ateb i chi. Felly mae tair o onglau mewnol pentagon. A pentagon, os ydych chi'n cofio, efo 5 ochr. So mae tair o'r ongla yn 125, 130 a 135. Be da ni angen gwybod ydy faint, beth i maint o'r ddwy ongl arall. A mae hynny'n hafal. So beth ydy cyfanswm onglau mewnol mewn pentagon? Os ydych chi'n cofio nôl yn be nes i edrych arno fo, yr ateb ydy 540. Felly mae cyfanswm yr onglau gyd yn 540. Cyfanswm yr onglau mewnol. Mae 180 o triongl, 360 efo siap 4 ochr, siap 5 ochr pentagon. Mae o'n 540. Mae'n mynd i fyny 180 bob tro, wrth gwrs. Os dwi'n adio tair ongl sydd gen i, dwi'n cael ateb o 390. Os ydw i'n mynd 540, tynnu 390,
Mae hynny'n rhoi atab o 150. Felly mae rhaid bod cyfanswm o ddwy ongl yn 150. Felly os di'r ddwy yn hafal, dwi'n 150, dwi eisiau rhannu fo 2. Ac mae hynny'n rhaid 75. Felly, faint o'r ddwy ongl arall ydy 75 yr un? 75, 75, 125, 130 a 135 yn adio i wneud 540. So dwi'n gobeithio bod hwnna wedi wneud synnwyr i chi fan'na. Ni edrych ar gwestiwn arall. Mae onglau allanol polygon rheolaidd yn 45. Sawl ochr sydd gan y polygon hwn? Eiliad bach i chi feddwl. Dyma fo'r atab. Felly, onglau allanol polygon rheolaidd yn 45. Polygon rheolaidd golygu bod bob un ongl yr un maint. Felly mae bob un o'r onglau allanol yn 45. Cyfanswm onglau allanol unrhyw bolygon ydy 360. Felly, mwyn gweld sawl 45, da ni angen i wneud 360, fyswn ni'n mynd 360 rhannu fo 45, sydd wrth gwrs yn 8. 8 45 yn gwneud 360, felly yr ateb yma yna sawl ochr sydd gan y polygon hwn, 8 ochr. Sef octagon. Iawn, felly cofio 360 onglau allanol pob un polygon. Mae yna 2 bolygon rheolaidd X ag Y. Maint pob ongl allanol yn y polygon rheolaidd X yw 9. Mae pob ongl fewnol yn y polygon rheolaidd Y yn 120. Cwblhewch y brawddegau isod. Mae o ochrau gan y polygon rheolaidd X, mae o ochrau gan y polygon rheolaidd Y. Felly, da ni angen cyfrifo nifer yr ochrau sydd gan y 2 bolygon rheolaidd. Da ni wedi cael gwybodaeth am yr ongl allanol 1 a'r ongl fewnol i llall. Felly mae gennym ni 2 bolygon rheolaidd X ag Y. Da chi'n cofio, efo polygonau rheolaidd ac afreolaidd, mae'r onglau allanol, cyfanswm onglau allanol yn 360. Felly'r ongl allanol da ni'n mynd i ganolbwyntio arno fo yn fan hyn. Ar gyfer X, mae'r ongl allanol yn 9. Felly, os dwi yn gweld sawl 9, da ni angen i wneud 360. Hynny ydi 360 rhannu fo 9. Mae hynna yn gwneud 40. Felly, yn fan hyn, mae rhaid bod yna 40 o ochrau gan polygon X. Edrych ar polygon Y, mae'r ongl mewnol yn 120 yn fan hyn. Felly'r cam cyntaf ydi gweithio allan yr ongl allanol. A mae'r ongl allanol a'r mewnol yn adio i wneud 180. Felly mae rhaid bod yr ongl allanol
yn 60. Felly os ydy'r ongl allanol yn 60 gradd, da ni eisiau meddwl sawl un ohonyn nhw da ni angen i wneud 360. 360 rhannu efo 60 yn gwneud 6. Felly, nifer o ochrau sydd gan y polygon Y ydy 6. Hecsagon. Dwi'n meddwl na'r pwynt pwysig i gofio yn fanna ydy bod yr ongl allanol a'r ongl mewnol bob amser yn adio neu 180. Rydych chi'n gwybod bod dwy onglau mewn barcud yn 155 a 45. Nid oes gan y barcud hwn ongl fewnol o 80. Darganfodwch y ddau bosibilrwydd ar gyfer dwy ongl fewnol arall y barcud hwn. 5 marc am y cwestiwn yma. Dyma o'r ateb. Gobeithio bod chi wedi cael cyfle i feddwl sut fysa chi'n neud o. Swn i'n awgrymu chi os ydych chi ddim yn siŵr i chi chwarae'r fideo yma nôl. Rhaid pause cyn gweld yr ateb eto. Mae'r cwestiwn yma yn sôn am barcud. Be sydd angen i ni gofio pan da ni'n edrych ar y siap hwnnw ydy bod yna ddwy ongl hafal. Yr ongl yna a'r ongl yna'n hafal. Mae'n bosib i un fod yn 155 pan da ni'n darllen y cwestiwn. Mae yna un ongl 155, llall yn 45. So mae'n bosib i ni gael dwy ongl o 155, neu mae'n bosib i ni gael dwy ongl hafal o 45 a 45. Be arall da ni'n wybod am barcud? Wel, da ni'n gwybod bod cyfanswm yr ongla yn 360. Felly, os oes gynnon ni un ongl, mae'n dweud, un ongl yn 155, llall yn 45, os dwi'n adio 155 a 45, ydw i yn cael 200. Felly mae rhaid bod yr ongla da ni ddim yn wybod yn adio i wneud 160, gan fod y swm yr onglau i gyd yn 360. Felly mae'r ddwy ongl sydd ar goll yn adio i wneud 160. Os na 155 ydy un ohonyn nhw, mae rhaid bod llall yn 5. Neu, os mae 45 ydy un ohonyn nhw, mae rhaid bod llall oedd ar goll yn 160 tynnu 45, sef 115. Dyna di'r ddau beth sydd yn bosib y fan hyn mwyn i ni gael cyfanswm o'r ddwy ongl yn adio i wneud 160 a bod un ohonyn nhw yn mynd i fod yn hafal un o lleill. Reit, dwi yn ymwybodol bod yr amser yn dirwyn i ben. Mae yna fwy o gwestiynau ac atebion ar y PowerPoint, a mi fydd y PowerPoint wedi cael ei roed ar y gwefan i chi lawrlwytho. Os ydych chi isio ymarfer mwy, mae yna fwy o gwestiynau a atebion yna i chi. Dwi'n siŵr os oes cwestiwn wedi dŵad i fewn. Os nad oes na, yna na i drosglwyddo chi nôl i Mr Jones. Diolch yn fawr. Na, Debbie, dwi wedi dod trwyddo o ran cwestiwn. So gobeithio bod chi wedi gweld y clip yma o werth i chi, popeth ar onglau. Diolch i Mr Williams am ei amser a dymuniad y gorau chi.